tabo college ni student ang college ni ongko rang rime angse ang tabo mo kormachari 15,000 kai ano khai tongo phung ang 5:30 ni simi hor 9-10 jora rok tongo kai phung ang mai rok si masa ya oni 20 mas khai tong tabo kini botesa aron se jaga oi oro jaga tongmangla klami borong nungna khai nungdi ne wansar si dagi tongo iko aro bai tongo ba bai no ber khlai ja bai pusu dukhan ang ja bini pura mukhi dang gila bono pura rklai amte khai tong tong ta kiridi borong jono kiri ja wancha mang no sikiri ja masa no sikiri ja ang bon saka ta kiridi ne ang bono saka ang oro fight khane no bongni haya mo bongni jaga ya tiprasani house chung tiprasa chung tang business wancha business khaimano tiprasa tang business khaimya tiprasani hable tiprasa bo business khaimano bobo samung khaimano thamcha rila 50-50 ang joto wancha no bo hamya hnya wancha 80% hamya hanga ka 20% kaham tongo ang joto no bo hamya hnya tiprasa bo 80% kaham ka 20% hamya tongo ang saka dara ang kolom bai fight khana ang wisdom knowledge bai fight khana amte borong no yakti saya ang lekha pora borok khaija ang tabo ain bai fight khana ang saka amte bulaina tokna ya ang ain tong ka ain bai fight khana jani ang fight khayo dara Holy Cross College Political Science subject be honors khlai tongnai tiprasa student khoroksa gari chogyani jorao college ni phiri mayangi tongma bai bo jora kisanaoi tabuk Thaichuk kumun manmani jora Thaichuk kumun bu thairok phalipano college phiri jawani hinai Thaichuk kumun bu thai logiwo Thaichuk bu phangbo phali tongmani ayong yang aguli hati berai phiababo aro oro phalani thai malia hakeno Patimung Agartala Nandan Nagar Hatio ke bolai thanglai salo phalna thangmani aro Kebengjakmani kubun dofani borok bai Taphaldi hini mana khlaijakha phalani hari jakliya phalani jagari jakliya Taphaldi hini Kebengjakmani Koktwma Patik Pasingo sungtesu sai khnarwana bongka Holy Cross College of Political Science subject be honors khlai tongo piababo rengsreng tongma jora phano college phiri maya rok ma bai bo Thaichuk rok phali phano sak ranga jiwi phano college phiri rok riwani hini bo chai tokmo Padi sungo tiprasa Kebengjakmani phasingte bini khokti dadak sitak sung kisa kok khana layana taring simi angro jagari na hagado Thaichuk rok phalmase oron simi pura rkhlaima ang oroni wansaro ko orobo rkhlaika ano offlet ni wansaba ano horoda brogodo oro club no sawai khanan simi jagari naidi simi hina ano oro khanan simi jagari ma pura rkhlai tong ben pura da brogo buti angpro onek rekhani chang pura konye ne khai tong am pore adin horono oro pura ono wansaro haika ano ramrok kutumbu ramrok sampai oro ma Thaichuk rok phamani wansa dol phaijang ge gang ang kiru ang riang malik no kol khaigna hini sabaika ang apro ojan jagari khedo o dara tibrasa tongge dara wansaro hinbai mase dara ti ongko wansaro no hindo hro mo an manasi oro ken himangla hini dara tibrasa tongge ado bajo ongge dara khaito sata sarigon thangbaika ang gangkai horkutu dino ang ko hor 9ta jora phalka o hor 9ta pa hingai ang aro manik kana kona phainani 10 tawo a obinogor hor 10 tawo aro ongko obinogor opurba dugan hi tongdo blatchan club aro ang ongko bike ongko even side pa bike even side tonda ano o dugan kinaro sabo bike ton ne angke bono bo ongko mutai ri tongdo gang ka bini ongko suri tongna hi tongo bo Hare Krishna hi tongna hanga gang nasina ga sabo nungkha ne duiba hoi ni nungkha do gang bo suri tongna hi tong orka haimane bini kormachari haido arbo tiprasa tinjona pora haido a tiprasa hai khanaga dara tiprasa hai ano sagata malikno tonghe ano thamas malik mogol kotoka naide hoi bitri dok ne amte khe nudo ngana ang saimak da bo to wansa to ano buta punai gang malikno phacha kol khaika borok pura khaisige tinjona borok pura khaisi haiga do dugana hapka singaro 7 jona do tiprasa aro mancha masa sungna pura hini tongo emtong da burge te masa chena tha pura ri waisin buisin amte ni do ang pura sar sorry uncle sorry ang tini ketalche pulache oro bike tini toni jakha malik ang ko song saimya chere bor tiprasa o wancha tiprasa tha pura ri buisin aro amte ni chai tong aro ko apurba dugani malik puro video khaija tong mobile do ang full video khaimale pura kirioi ekdom dom kiru suanga last to khaine buka ang video to heka 21 taring kaka oro khaika oron simi bui jagari na hine ang oron ko khali ata ang ose hine oro likha oron simi joton line sin joton si jaga hine bui oro i oro likha oron boy i o mukhideng phalai bari na he tong ang ta bon na samia o mukhim phalai boban oi oro jagari mangla hine te o kinaro thaka i o bike oko kesa tongman jaga oro o kinaro hi o duita su tonan do o duita su jaga jingon chasi monang kolo khai tong asu basu jaga tona se oro tonmaya hin chau do khlaina le even kinaro thaka ami kinaro i oro wancha chadi dio atui tonya de o ge kisa simu kaisa ang duita si bero do duita kha saka ang chata oro bero oro na di bongi wancha bong na
50% reklai wansa jaga wansa boro nono jagari ui oro sati unja oro uklop busango nainai di uklop busang pon wansa boro ka jaga engko mukidam phali ni jagari oro thuruksa robo engko wansa robo bere engko oro kormachari ansa cerai ansle an soman rokse bui klam ni borok ang nungbai masa bong busang sa ano da borok amte hino ano klam borok side laka oro ke bere khlai mangla oro no ma tongnai ke bere mangla he iklam boro yang haibeka mani boro ang yang ko obino boro thamani a obino boro klam boro wansa mangsi ne oma oro kono sakang ga wansa no support thane ti prasa support khaigla ne ang mano hai sabeka ma ang media or thana hindi media ang robaro thana nai ka robaro ko media of hini sawe ang robaro time malia ang bo dabo college ni student ang college ni ko rang rime ang se ang tabo mo kormosari 15000 kai ano khai tong phung ang 5:30 ni simi hor 9 jora rok tong kai phung ang mai rok si masa ya oni 20 mas khai tong tabo on sing reklama kaisa pura 25-26 ke jimono apro 7-8 kere tong do amti 7-3 ke 3 mal pai jang ge tisamti mang 20 mas hajak ang oni reklai ja tini botesa aron se jaga oi oro jaga tong mangla klam ni borong nung na khai nung di ne wansa ro si dagi tong iko aro bai tong ba bai no ber khlai ja bai pusu dukhan ang ja pini pura mukhi dang gila bono pura reklai amti khai tong a bai no se reklai bai pura dukhan pa sing 30% ke i aro 20-30 jona borok bazaru ambon saka mana first time in the non first time history ang 20 khaka 30% rong bai ang fakia borong no saka a ta kiri di borok jon kiri ja wansa mang no sikiri ja masa no sikiri ja ambon saka ta kiri di me ang bono saka ang oro fight khana no bong ni haya mo bong ni jaga ya 30% ni house sing 30% sing tang business wansa business khaimano 30% tang business khaimya 30% hable 30% business khaimano bobo samung khaimano wansa simi khaimya thamcha rila 50-50 ang joto wansa no ba hamya wansa 80% hamya hanga 20% kaham tongo ang joto no ba hamya 30% ba 80% kaham ka 20% hamya tongo amde ta sing mili line ma unity ing man ba sing tabo aro 20 jona 30 jona bor kiri laija ang saka oi bai no ta kiri nong house olkhai bor hambai hin chapa ga apro ang fight ke 30% rong ba apro pa munai nung oro tongmam ba bela hambai saka daily si reklai jago ang adino first time 20 tarik ang 20 tarik ano reklai jang mani aro ang pura apro fight ke ani WhatsApp group paran borok jotong saimaka paran borok dar saka munai sing haina de nangno hin saka ang saka dara ang kolom bai fight kena ang wisdom knowledge bai fight kena amte borok nono yakti saya ang lekha pora borok haja ang tabo ain bai fight kena ang saka amte bulaina tokna ya ang ain tong ka ain bai fight kena jan ang fight ke dara aja oro ka rekhanya ok dugan khanya rok to oro dugan khanya tong wi ko aro thuja wanser mas dara ang tak thaya borok ono sawana ang bo haino ta kiri tong ang nungke boro ni mokita ba ang bong sanya bong ni mokita an bong sorop kotha budara ama deborma to baban ke Chhattisgarh ni sing yang ko para brojo binodini puro to saurab garthakur ang ko BA political honors khai tongo Holy Cross college ang tabu ko ani college fee rime ang gise ang mano support khaine ni se ang ani college fee dinai ni ang tabu khajoro khali tong ma bo ni o baino bo tar saimano baino bo ko thani saiman tabu wansa rong no khayo aro tabu thani dara ko salemano hindi sa lagena